Yiánti kessú duk zahér gorér Abu Majid bái. Bekkún hóbor to bekkún fúna za. Ziyán ekkán one nam dórór, añárár Arkánor hóbor ziyán hoór one, yián to zedukkún añárár murubbiyana gorédde, thai gola diyóre baáre duñroidde asé, besakina gorédde, honódin nófúni de manúic iínor mukótti becá-becí e thai gola di duñroidde manúic iín loi añára uçó buçó goijjí, kessú hotábattára hoiyí, ítarar mukótti fúna giyé de ki hoóde Rekaimri. Example, uggúa hotá iíne hodún mukótti hotá zahér goijjé de fúinnilam de, hoóde Rekaimri. E hotágan no hoóde yián feni hon tarár. Yiánoré añára hodún ebbar nobuzí de manúic aijja 30 bosór, 35 bosóror e ham iínor maze laimmi de, nizor decór hodún hókkor bodolalla buliyóre añára laimmi de 20-30 bosóror baáror. Montor añára decót foijjonto óite yiánor de asé añárar Arkan Free buli hoiyóre de asé yián añára dawa gorír. Montor ziín thai gola di duñroidde hodún hañça ókkol asé, iíne ti bicí senior senior ókkol thai gola di duñroidde iínottí fúinni de hoóde Rekaim Free ni. Hotá yián hoóidde ze hotágin fúnir, age lóti zanir, uggúa hotá ottí kerainge marer, keccange marer, cáme marer, ettí moge marer, sairó mikká faribó, montor de asé añára musólmanor mamela yián. Aijja age faitam de, añárar wotónor mosola añára hál gorí faitam de, zedukkúne añárar Mok adde Bormá loiyóre, ziín Bormá loiyóre, hókumot loiyóre bogabot gorér, eçé bútore bekkúnor age añára dec Arkan yiánoré añára de asé musólmane kobzar gorí faitam, montor nofarir hon tarálla. E hodúkkun duñredde e foijjonto yó añára fottí hotár maze hoó foredde kiyólla, e duñredde iínolla buli. Kiyá itarar yián de asé, añárar decór maze dui sair dodun al zobin goille, zendilla ekkán manúic de asé namdar ó, itaró héndilla namdar ói giyé goi. E musólman añárar hodún decór hók saádde maincór fiçó uore de asé, iíne duan di, iínor fiçó uore duan diyóre iíne soledde, ai itara tiyam bon ói zaiboi. Ei yiánolla buliyóre itara yián goredde, Allaye de asé iínoré Allaye hedayot gorok. Bicí ocánti ai giyé goi duniyair maze. Aijja hodúkkun manúic, ar hodúkkun manúic e foijjonto yó duñre diya. E dhuwa dhuwa hodúkkun Cékul Aziz buliyóre eçé fañs zoinna guruf bandiyóre de asé duñre de refujir maze. Eén manúic nái de ne refujir maze, añára to ai giyé goi tuáñrare dehái nofarir. Sák gorí iínoré buijjó né, daári hóroinor gussó kuñço an kuçi tal mara foittó de iínoré. Honódin e hotágan nofúni de decór maze hodún decór fuain sain, decór hodúkkun manúic, decór hók loibálla buliyóre laimmé de manúic iín. Honódin e maincór Arsár jomat buli hoiyóre honódin itarar mukótti de asé, e fañs zoinna guruf buli hoi laimmé de iínor. Iman eddo zaibo ói fánla itarar Arsár nam dóille, nam eddo nodóille de iíne honódin. Ar ziín thai gola di di hodúkkun duñrer. Honódin Arsár jomator uggúa nam dóijje de asé né iíne? Iíne keén keén tamáca ókkol, e decólla buli añára keéngorí decóre theliyóre mumikká loi zaitam bái, en hoó na. Keéngorí dec mumikká loi zaitó maincé. De tolla hoóidde bái, en ókkol bicí húciyar ói táka foribó. Ar de asé ziín agor agor paáthi ókkol goijjé, añáre bout galaiyé, ehón de asé híin eçé asé, ziín añáre hodúkkun itara aññí Arsár sofutar óiyi buli, Arsár sofut gorí buli aññí de asé itara añáre ze galaligín goijjé, añár de asé gurufór maze añáre eid goríyoré, oinno gurufót eid gorí tarár. Ze hín bekkún eçé sóijjil asé, honó din ottór uore aini elai diyum. Montor de asé, hókumotot maincóre to kessú hoiyé asé, yián zanai diyé asé. Montor uggúa manúic eçé ziddattiya. Ziddatti uggúa maincór dara manúic hín de asé, eçé girós óiye de uggúa. Ite ezzone gorá faiyé de añáre. Nizor decólla báfi de, tuáñrar dura, añár nizor áte, añár nizor áte tuáñrare 1500 óite 2000 háñsa hátiyar tuli dilam de, tuáñra ki gorí faijjó? Uggúa manúic ocánti ói giyé de, tarattú moc, 100or uore manúic óile montor de asé, manúic inora tuáñrattú gor no lage. Cutki zaila nuwá sarengo, zuwa do hín goijjó de, tuáñra ki goijjó de, decólla báfa sinta ki goijjó de? Iín añára manúic, bekuf manúic no dur. Ar ezzonor loiyóre gom kúalai bela, nizor dec no saiyóre ar ezzonor tabbegiri gorí bela buli óre de asé tuáñra. Tuáñra sakkol zuittaiyó de. Te etolla hoidde báiyain, tuáñrare edúkkun saman loi zai di, edún saman tuli di, tuáñra ki gorí faijjó? Bekkún Mogore beccó diri. Saman iín, añárar saman añárar Mogore beci óre de, añárar mar diri ki goijjé de eçé? Hók hotá hoilé, saman loi zai bekkún Mogore di felaiyó. Bangladece saman hári loi buli, óddo houwa saman hári loi buli Bangladece. Siu hásura manora añáre lagai diyóre, ziba añára dini daira ar sura dari bor hátiyar hári loiye. Hé hásura mane Siu Hasan Sabi beiye hoiye de añáre, añáre te song gorí ore hoiye de te 100 hátiyar hura loi no fare añárattu. Ó saman ungore bekkún Mogore beci diri hátiyar in, Mogore beci zebbo diri. Zin okkol héçe hodukkun mura mura fukore zukore hábaiye. Manúic inora ódode meçi haça diye goi, uitara saman ni beci tuáñra gór baindó, hone goijjó de ottór uore niyoli aibo, ottór uore niyoli aibo, hone giyóre hone añárattú bábiyóre hotá hoó nor, moot hodin eddin. Noru Sultanore boka diyó de non tuáñra. Añáre mari felaiba buli hoi. Ki gorí no so? Añárattu ki gorá foribó, añárattu ki lagedde, añárattu yián báfa no foribó, añárattu dec lagedde. Añárattu giyan no lager, saf no lager, añárattu murubbi no lager, dec lagedde. Ziba decolla báfa sinta gorer, híbare lagedde añárattu. Báiyain ókkol, decólla báfito mon tákile, mi beci, añára beci mehénnot gorídde manúic. Decólla dec, dec gorí gorí beci mehénnot goijjí de, beci duk di de, añára zebor hálali foicá loiyóre añára duri duri óre duk faidde aijja, eto bosór duk faidde. Aijja de asé héçe uore tuáñra duniyai zedukkún añáráre decólla báfa sinta goródde manúic ókkol asó, tuáñra bekkúne báfi zo. Itará ziín añára ebbe félaiyír, tarár hotá ziín decór maze decólla buli óre duñredde manúic ókkol, murubbi ana gorédde manúic ókkol, iín añára decóttu nuwati táijilam de itará decólla báfa sinta goríbo buli. Eçé decólla todde báfa sinta goríbo, ziín ókkol eçé hodukkún duñredde manúic asé. Iíne e zibonolla, iíne decólla ham goríbo de yián tuáñra hohón no buijjó, itarár fissán ibá guzori de, itarár fuain cén de iínolla decólla báfibo de yián no buijjó. Itará zodi decólla báfito, foila cúrur maze zedin ARSA ye Tanacung maijjé, hédin itará ARSAr nam dóitto. Noóile añára decólla buli, añárattú decót foijjonto, añára decólla, decót foijjonto añára iín plan ókkol iín añára gorídde, añára dec loite añárattú bosór no lagito, aijja 8 bosóre, 8 bosór decólla báfa sinta gorídde. Decólla duñredde manúic, 8 bosór no, 8 mac uddá no laito añárattú dec loite. Aijja zodi baáre bútore sairó mikká añárattú manúic asé, foicá doinno asé, baáre hotá hoinno asé, oinno dec loiyóre zuhazuk gorinna manúic ó asé, añárattú decót maroinna manúic ó asé, hátiyar doinna manúic ó asé, zará héçe mujahidin ókkol, mujahidin ókkol héçe cóhid ó, tarár fuain sáindore saloinna manúic ó asé. Añárattú hondilla ekkeda Sáhal ham, hondilla asaniyot ham añárar dec loite añárattú. Aijja hé zagar uore hédinna gom, giya Abdur Rozak buliya gorur fúañri dóil uggwá suñri asé diya Abdur Rozak, Amerikar maze. Te hodún hotá hoilo de eggúa fúnilam. Suñri tuñri de asé, agiyóre goru de asé, beça giya fúañri lare de héngoriyóre suñri, suñri ane de héndilla tar. E manúic hodúnore bolod dhakilo, dhahait dhakilo, hodúkkune iya goiya. Duniyair maze iín buli ki elondar manúic duniyair maze uggwá sadaron, uggwá decor maze uggwá ba normal manúic asé de, hínor héddure, hínor héddure to ar iyar do nai de manúic, hínor te hotá en hoilo de te, giya ki ba decor maze ki murubbi ana goredde buli ene. Giyar ar hodúkku manúic ba, hode añára hode eçé Amerikar iín hode kafer ói giyói buli hoile, folana hoile, añí Abdur Rozak hode, giya, ek macor maze hode ek khotom, ek khotom, ek khotom Kuran Corif na, eçé asé de bekkún musolman, tor dóil, tor tin aró senior musolman eçé asé de iín. Tui ek macor de 15 dinor maze ek khotom Kuran Corif gorí de asé beça. Tottí Kuran Corif foródde, tui dindar manúic óile, tui musolman óile, tor iye, tor ebadot tui goródde. Tore hone hoiye, tore siner hone? Tore sinibo yó hone? Tor hé harka loi, tor hé sola loi, tor hé tufi matát diya loi, golar maze Kiristane gola de de, Kiristanor siyol hín loi, tore hone sine de beça? Murubbi ana hín goródde eri tuáñra. Te tola hoidde báiyain ókkol, beci ohoma lager né. Aijja en ottór maze, en thaimor maze tuáñra iín Hafez Ataullare mari feli no faro de eri, Bangladecót diyóre, heros gorai Bangladecór maze aijja de asé, añdár góror maze golaiyar faiyó de, iín hontará gora faiyé, hontarár mocora, iín añára de asé, iín bekkún foñçe foñçe théng di di solidde manúic, tuáñrar gujja gujja théngor maze théng di di solidde manúic, añára bekkún hoi fari. Iín hon zagar maze Hafez Ataullah tarare tuáñra fañs só zon manúic golaiyar faiyó de, ar házar der házar, 2000 óite hé dum foijjonto ARSAr manúic tuáñra golaiyar faiyó de, hone golaiyar faiyó? Ottór uore, ottó foóñser gái. Allaye zodi zane basai raké, ottó foóñser gái. Foóñsibo Allaye de asé tuáñrare, ottó hé thaim íba aiyér. Ekkána gorí entezar goró, ottó híba aiyér, Allaye mori gile to gilam boi, Allaye de asé añára beci mouka gorí zaibálla, Allaye de asé ottó yían aní dibálla. Ar zará Bangladecór manúic, zará alem ulama ókkol asé, Arkanor musolman, musolmanolla buliyóre guzori guzori gola façi fele de tuáñrattú híyanor gairot de no aiyér né, e tai gola di duñrodde manúic iín. Fura Bangladecór maze, Bangladecór houwa manúic, añárar Hañsó Bazaror doinor manúic hodún zulum goredde híin ódode, bout ar hañsar maincé zulum goredde ri. Hañsó Bazaror uttoror maincé añárálla buli foran di fele de no né, decólla buliyóre. Ziín alem ulama ókkol Bangladecór maze asé, iíne guzori guzori gola façi fele de no né. Arkanor zobin yían Arkanor musolmanoré loi dibálla buliyóre guzori gola façi fele de no né. Aijja añárar hodún dheim ókkol hodún guna asé de. Eri fuzir maze hodún dheim ókkol asé de tura. E sair fañs zon moloi ókkol iín de asé, tuáñra ziín foicálla buliyóre duñrodde, e dheim ókkol asó. Tura ARSAr nam dóijjo de honodin asé né? Asé de tará toi kuare ARSAlla buliyóre mori zargói, Arkanor zobin ekkóne bekkún no. Ere hodún foicálla duñrodde hodún dheim ókkol asé de, híinor hotá hoiddé. Báiyain ókkol, toó añárar bútore alem ulama, añárar bái bondú, añárar ristidarar bútore beca beci asé. Tobo añárattú moloir gaa maze baza diyóre honó hotá hoité añárattú dile baza de. Añárar egana gucír bútore, añárar bái bondúr bútore moloi beca beci asé. Montor añárar bái bondúr bútore iín añára Allaye de asé, zane basai rakíle haçi fela buli de felaiyum, iínor maze zodi duñrodde halotot. Te tola hoiddé báiyain ókkol, beca ocánti lage né aijja, noóile añárar decór maze Mogore añárare zendilla ze zulum ín añárare Ei musolmanor maiyafuaindóre kafire, Bormar hotá dó no hoó, Moge ze zulum ín añáráre goijjé. Ei Mog hadda añárar tabbe ókkole ze zulum ín añára musolmanoré goijjé. Uggúa beng tuwaiya Mog, uggúa beng tuwaiya Moge zodi ei añárar decór maincóttu ek dun dui dun zaga asé de, íta loiyóre diyór hotá hoi faille de te meçittí no fare. Añárar ín héndilla musolman eri tura. E tabbegiri ziíne gorór, Allaye ottó aibó híba, ottó aibó. Te tolla báiyain ókkol, ziín ókkol hotábattára hoódde asé, añárar ziín hodúkkun añára becá-becí hotábattáráre bicí gour diyoré fúni de hoggúa manúic asó, nam dóri nohoóir. Ehóno Abu Majid báiye añáráttu Mongdu, Busidong, Rasidong, endilla hokkán añárár zagar hotá hoiyó de, éçe bútore iín loite añáráttu, iín kobza goitté añáráttu mac no laibó hoidde, mac, ek mac no laibó. Zedin añárár eriyatti Moge zendilla musolmanor farare zalai mala haçiyoré musolmanor báca gorí felaiyé, montoriya Moge diyasé bicí pelane ham goríyoré goijjé. Kiyólla? Ekká musolmanor farar maijjé tin zon tabbe tákile 5000 gór asé, 2000 gór asé. Héçe noóile fañs zon tabbe asé de. Montor toó ARSA-re diyasé, itará tawon gorí faijjé, itará hána racon óite, hotára modot óite bekkún itaráre zu gorí di faijjé. Montor Moge yiánoré pelan gorí ót faiyé de honnán, itaráre báca gorí felailé ARSA diyasé in mojburit fori zaibói goi. E pelan gorí óre diyasé, kúle Moge diyasé, añárar eriya diyan tinnán añárar diyasé zaga, zene añáráre zeddúr Rasidonge fain goródde zaga asé, Busidonge fain goródde zaga asé, Mongduye fain goródde zaga asé. E zaga iínor musolman kiyólla báca gorí felaiyé de, iín tuáñra zon zon zano de hotá. Héndilla añáráttu yó duniyaye no siné fán gorí, duniyaye no fán gorí, añáráttu Mogor honó, Mogor maiyafuaindór honó añáráttu ARSA-ttú honó zena gorá no foré, añáráttu hín sorasori otór maze mana. Mujahid goríne ar uggúa kafer koumok itarár diyasé zulum gorón, yián óilde hádisor mana. Añáráttu hín gorá no foré. Sinda mari mari Mog iínoré duibar dóñk diso tuáñra, zeddúr añáráttu Ondain foijjonto óite loiyóre tí giya doin sima, uttor sima yiánor Mogoré bana ek hátta tuáñra duibar dóñk diso Mog iín tákene. Zedin añáráttu Mog tulí faijjó, farattú Mog zedin dáfai faijjó, fara fara, hédin añárálla buli óre dec kobza ói zaibói goi. Ebba alfot ói zaibói, añárar Moge zendilla tók di faijjé, tuáñra musolmanó Mog tulí di félaiba, hédin añára tók faiyum de, noóile eçé tók no faiyum añára. Kiyólla ítararé 1000 óilo tarár koum. Añára musolmanottú lagai diya asé de. Toi foijjonto hédin Acaira farattú Alongir ne Falongir hoiyóre ken ken fuain ókkol añára dóra diyóre, hín zedin dóijje hédin mari félaiye hínoré. Te ken ken fuain ókkol añárattú mari félaiye de hín aziya Mogor, Mog farar maze, Mog farar maze, iín añára fúinni de ottór maze, Mog fathi híbaye mocora gorédde, fathi dikela no dite foijjonto fottí háta háta, Dummair maze, Ombolar maze, Sammair maze, fottí mitinor maze, eriyar uggúa ókkol zai zai ere hotá hoiyé goi de. Hín añáráttu hóbor nái ni, baade na tará cúru goijjé de. Añárár musolmanottú farar maze héndilla uggúa moói zaiyóre de asé, todde bátor hotá nái, hór hotá hoiyé de héndilla faile dó lagai dibo de asé. Hétolla hoóidde ARSA-ttú ek lombor fai dóri mari féla foribó ín tabbe. Sák gorí fai dóri mari féla foribó. Baade tuáñra azad faiba de. Azad baade faibo de. Añáráttu ek lomboror maze musolmanor tabbe hín mari féli baade Mogoré cúru gora foribó de. Noóile Mogoré lagai dibo, abbar zaiyóre tuáñra de asé, endilla endilla aiyóre ARSA ye de asé tuáñrare mari félaibo hoi. Hétolla hoóidde bái, bicí gairot lager né, Iín gairot iín sar, zetodin añárattú Mog iín eriya ibátte age Mog partir agottú Mogoré lorai fela foribó, toi ya tuáñra la buli ore cánti óibo de, noóile noóibo ore. Te etolla hoóidde añárattú age iín hondilla hondilla torika loiyóre bái ene kol hotábatará dóre, e ottór maze dó añárattú Mogoré racon añçái dórgoi, tuáñrare buzití zai, Mogoré simit añçái dórgoi, Mogoré diya asé tel añçái dórgoi, Mogoré oinno oinno soilor bosta añçái dórgoi, iín félai dógoi. Decólla báfa sinta goittó mone hoilé de iín félai dógoi. Ze zettí fottí aziya Arsar manúic dóra diye héen hoilé tuáñrattú ekká gaa maze ekká jozba yó no óiye né tuáñrattú. Etolla hoóidde bái ene kol iín beci hodúkkun ocántit hotá dó no óiye, eçé hodúkkun areggúa asé, eçé giya Nur Hábi Tur Hábi hoódde híin na. Te e foijjonto yó mootot sárat boiccó fán boiccó de, endilla kaindá boiccó de. Endilla ottór maze dó tuáñra de asé aziya Arsar opozit hotá hoódde. Te yíanolla bái ene kol bekkúne dua goró, hala cúde Arsalla zeddúr fari, añára foijjonto óite loiyóre zeddúr musáada gorá foré, zeddúr modot sodot gorá foré, incálla añára gorí zair. Allaye de asé, zedin añárar Amir sábore zedin Allaye de asé, íbare alga gorí diye. Dua goró Bangladecólla yó, Bangladecór manúicor zonogone bicí dua gorír bela, bicí kucíc gorér, montor ottór uore dinor din ítara niyoli aibó. Ba añára hottóran kucíc gorír kiyólla Bangladecór maincé bicí siniyar siniyar moloi sáb ókkole, bicí siniyar siniyar elómdar ókkole, Arsar Amir sáb ókkole ínolla buli ore beca beci dua gorér de, beci kucíc gorér niyolaibálla buli montor.